Noda ulutaga levu rairai sa tiko na screen na mataka oqo. Na bula savasava e bula vakalou. Bula savasava e bula vakalou. It's not next to godliness. Na vosa au biuta laivi tiko. Dau tukuni tiko e dua na vosavosa, cleanliness is next to godliness. E sega. It's not next. Cleanliness is godliness. Tukuna vei keda na iVola Tabu ena Lako Yani 19:2. Dou savasava, niu sa savasava koi au ko Jiova na nomudou Kalou. Keda vakalou vei Jiova, meda savasava. Au lesuva tale ga. Keda vakalou vei Jiova, meda savasava. Au sa nanuma tiko na noda lotu na gauna oqo. Au kauwai vakalevu na vosa a cavuta o Jisu ena Maciu 23:27. E ca, e ca, rogoca ya. E ca vei kemudou na Farisi kei na vunivola. O ira na cava oqo? O ira na top rank ni lotu. O ira na veta i cake ni lotu oqo. O ira na kena dau ni Vola Tabu. Era biuta tu na ivakavuvuli kece, era dau maroroya na lawa. Qai vaqo o Jisu ena nona lako mai o koya, qai mai tukuna, e ca vei kemudou na qase ni lotu qori, kemudou na dauveivakaisini. A vosa bibi sara e tauca o Jisu. Dou dauveivakaisini, baleta na cava? Kemudou vaka tu na bulubulu boro vulavula, rairai vinaka e tuba, ia e loma e sinai tu ena sui mate. Da savasava kece sara tu ga oqo na keda irairai. Jisu e kaya tiko ya. Rairai vinaka e tuba, ia i loma, tukuna o koya e sui mate tu kina. Sui mate. Sa dua na ka eda gumatuataka oqo, na noda dau saga na savasava. Savasava. Meda savasava. Ya ni kana me savasava. Ya ni moce me savasava. Vale me savasava. Noda isulu me savasava. Na yagoda me savasava. Da se vakasilima ena veigauna kece ga. Taka lailai, yakavi. Sisili, meda savasava. Na taro ga au via taroga tiko, na noda sa rairai savasava tu oqo. E vakacava na tamata? Tukuna tiko vei keda na noda lesoni. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, me maroroi sara, me kakua ni cala na yalomudou, na lomamudou kei na yagomudou. Tolu na tiki ni bula ni tamata ka buli kina e dua na tamata. Dua na yalona, dua na lomana, dua na yagona. Koya na tolu oqo me maroroi, me savasava. So era sa kaya, io, sa savasava tiko na yagoqu. Rogoci au, savasava na yagomu ni ko vakasilima. Ia na gagadre, na gagadre tiko i ke, e vakacava? Sa savasava? Na vakanananu, koya sa vuli vinaka mai na papaloaloa oqori, ABC 1 2 3. Sa rawa ni vakasavasavataka na ABC 1 2 3? Sega. Rawa ni dua e vuli vinaka, sa vakanananu ca tiko ga. Sa duka tiko ga na nona rai vua na nona itokani na wekana. Lewe ni sere, sa ca tu ga na nodratou veiwekani, ca tiko ga na nodratou veiraici, tubu tiko ga na veikaseti. Ia eratou lagasere tiko ga. Qo na ka bibi. Qo na ka bibi na noda lotu. Ke mani vakacava, rawa ni da lolo tiko, rawa ni da mosimosi tiko, ia na yaloda sa duka tiko ga. Na yaloda vua tale e dua. Ia na ka au via vunautaka ga ena siga levu nikua, lima na kena vakasama. Lima. Sega ni balavu, lekaleka ga, lima. Vei keda na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Sa tarai au tiko na vakasama oqo baleta noqu caka vuli mai Raiwai. Dua na macawa, dua na ilawalawa dauvunau levu. Tiko sara ga o ira na vakaitulu lelevu na lotu. Era qiri mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na nodra sa qai raica na dina ni ra lotu tu mai vakabalavu, qai tu e lomadra e so na ca ka sega ni sa cevura mai dua na gauna. Na butobuto, na ivalavala ca. Na yalo, lomada, our mind, kei na yagoda. Koya oqo e dukadukali. Na cava e vakadukadukalitaka na tamata? Na ivalavala ca. E dau valavala ca na lomamu. Your mind. Toka ga. Lako mai na wandering mind. Ni tosoyaki na vakanananu, lai tini sara tu na vakanananu ca. Lai vakananuma sara mai nomudrau veivosaki ca vakaveiwekani. E yali tu o koya, ia e tu i lomamu, tu i nomu vakasama. Na nomudrau a veivosaki ca oya, sa lai ca toka kina na yalomu. Duka ya. Sa qai tiko na ka e kauta mai na rai ni mata, me lai vagolea sobu ki na yago oqo me garogaro ca. Raica e dua na cauravou, raica e dua na goneyalewa, lai tubu mai kina na gagano ca. Lotu tiko ga. Tauri au dua na turaga yabaki 94. Veitosoyaki vinaka tiko ga, siwa mai Waya. Siwa tiko o koya. Dua na mataka au vakatovolei koya. Ni keirau veitalanoa, sa rui vinaka na veitalanoa, sega ni dua na veicalati. 94. E dabe toka mai, rauta tiko ni dabe toka mai mata ni katuba ya. E au qai vakayadra yani ke meu vakatovolea na rai ni matana. Ni yadra. Vaqo mai o koya. Yadra talatala. 94. Keirau veitalanoa qai tukuna o koya vei au, talatala, noqu ta e tataunaka vei au. Ia na cava? Kua ni tara na yaqona ni ko sega ni kila. Lotu ga ka yalo savasava. 94. Sa rai vakavinaka toka ga. Sa rogo vakavinaka tiko ga. Sa kila na veitalanoa, sa sega sara tu ga ni veilecayaki. Sa dau siwa tiko ga ena baravi era tukuna o ira mai kea. 94. Tukuna o koya vei au, tatau vei au noqu ta, ni vakarau me mate. Kua ni tara na yaqona ni ko sega ni kila. Lotu qai yalo savasava. Oti ga, tukuna o koya, oti ga, sa ciba, sa mate noqu ta. Au qai maroroya tu mai na gauna e tatau kina ya, me yacova oqo. Au lotu tiko ga, au lotu tiko ga, au lotu tiko ga. Qai vakasavasavataka tiko na yalona, na yalona, na yalona. Baleta kevaka e sega ni savasava na yalomu, rogoci au, na yagomu ena qai vakatakila mai ena dua na gauna. Ke o sega ni o davo vakabalavu, ke o sega ni o tauvimate, stroke, se dua na mate ena tarai iko tiko, o na qai vakaliaca, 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 ena oti na vuniwai, oti na wainimate, oti na valenibula kece e vuravura, sega ni sereki rawa, baleta e duka toka ga o koya ka e dodonu me vakasavasavataki. Lako ga, vakasavasavataka. Nomudrau bula vakaveiwatini, vakasavasavataka. Ke o kila ni ko vakacalakataka nomudrau bula vakaveiwatini, lako, lako, ni se bera ni takoso mo mate. Lako, lako rawa. Tukutuku bibi. Sega tale ni vakatheology qo. Sa vosa sara ga ni vakadodonu na iVolatabu. Leqa nomudrau bula vakaveiwatini, lako. Lai tukuna. Baleta e dua na mate ena lako mai me takosovi iko. Ni se bera ni yaco mai mo sa na sega ni kila na vosa, sega ni kila i lomamu, sega ni kila na yalomu, mo sa sega ni veikilai ena tauvimate ya, sa bera. Gauna, kena gauna ga qo. Leqa vua na nomu iliuliu ni lotu, lako vua. Keda lotu sele matata vakavinaka tu ga. Ka baleta na lotu, ka o sa vauca e vuravura, vauci mai lomalagi. Ka o sereka i kea, sereki mai kea. Sa leqa tiko nomu lotu, lako lai vakatusai iko i kea, nomu matasiga. Lako kina, lako kina. Mo savasava. Rogoci au tiko, kevaka e dodonu mo lako mo lai vakatusai iko mo savasava ena nomu lotu, vua na watimu, ena vanua, lako kea. Ke o na masu tiko, ena sega ni bokoci nomu ivalavala ca, sega. O iko mo lako i kea. Tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Rua na yasa ni vakatutusa. Ia, au via tukuna tiko ga, meda qarauna eda dukadukali o keda ena ivalavala ca. Sala ga eda vakasavasavataki kina, eda vakasavasavataki vakacava? Ena vosa ni Kalou kei na dra i Jisu. Rua na sala ya. Kena ibalebale ni sa lako mai na vosa ni Kalou, meda rogoca kena tiki ni Vola Tabu sa tiko qori. Qai wilika toka mai. Na vosa ni Kalou ena veigauna e vunautaki yani kina, qo na ka e vakasavasavataka na noda bula. Dou sa qai samaki ena vu ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Da samaki kina, vakasavasavataki kina. Sa duka ga na vale, sa samaki. Sa duka ga na compound, sa samaki. Me savasava. Eda samaki o keda ena vosa ni Kalou. Ke dua tiko i ke e sega ni dau lako ki na vosa ni Kalou, sega ni dau wili Vola Tabu, namaka mo na savasava vakacava? Mo na savasava rawa vakacava? Veitalia na dede ni lotu, na noda savasava o keda mai na bula ivalavala ca, e savasava ena vosa ni Kalou. Lako ki kea, au veivakauqeti ena siga levu nikua, meda dau wilika na vosa ni Kalou. Meda dau via rogoca na vosa ni Kalou ena sere, ena same, ena iVola Tabu ni dau wilika. Kemuni na itabagone, ni gole vakalevu ki na iVola Tabu, vakalailai ena mobile. Lako ki na vosa ni Kalou, baleta na vosa ni Kalou ena qai vakasavasavataka na nomu rai, vakasavasavataka na lomamu, vakasavasavataka na yalomu, vakasavasavataka na yagomu. E sega ni dua na ka e tiko e vuravura oqo, misini, se vuku, se tamata, se valenibula, se wainimate, me na vakasavasavataka rawa na ka au tukuna tiko oqo. E sega. Koya ga oqo, ke o via savasava ga, se maji iko mai ki na vosa ni Kalou. Kena karua, na dra. Na dra i Jisu. Keda meda lako ena dra i Jisu. Meda semati keda i kea. Mai Kalivari kauveilatai, sa liviraki oti kina na dra i Jisu Karisito, me vakasavasavataki kina na lomada, na yaloda, na yagoda. Na gagadre ca e tiko i ke, e dau via mateni o koya. Qo, na yago qo, koya dau via mateni. Dau via mateni o koya. O koya dau garogaro ca. Me garova na yalewa, garova na tagane. Tiko i ke, na yago qo. Tiko kina na yago qo na vosa ca, me lako mai na gusu. E tiko tale ga i ke na liga dau kakadru. Qori, sa lako tiko mai qori o Ea. Sini au toto mai dau na ani ti. Sa vatu ya. Tiko na liga qo, na yago qo. Koya qo me savasava. Ke duka, ni rogoci au na veiwekani. Na lako i lomalagi e sini rawa. Ni rogoci au. Na lako i lomalagi e sini yavutaki na loloma. Mo ni kila nikua. Ke sa loloma, ena qai lako na dauyalewa, dautagane, mateni, kecekece era na qai lako tale i lomalagi. Baleta na Kalou e loloma qo, e lomani keda vakatautauvata sara tu ga qo. Veitalia na ivalavala ca cakava tiko qo, lomani ga. Ke na yavutaki na loloma na lako i kea, eda na baci lako kece tale. Na lako i lomalagi e yavutaki ena savasava. Savasava. Savasava tiko, eda vakasavasavataki ena dra i Jisu. A sa vakasavasavataki keda mai na ca kece ga na dra i Karisito, ena imatai ni Joni wase 1 tikina e 7. Ke bale na vosa ni Kalou kei na dra i Jisu ena noda vakabauta, na veisorovaki ka caka mai Kalivari, liviraki na dra oya, me boroi kina na yagoda, vui kina, vakasavasavataki kina, derei kina na noda bula, me rawa kina ni da savasava, e rawa ga ena dra i Jisu. Sega na Protex, sega na perfume, sega na dua tale ka o nanuma. Ia kevaka eda sa sega ni lako ena rua na sala oqo, i vei na nanuma, i vei na vanua e nanuma na tamata me qai vakasavasavataki kina? Sa sega. No other hope. Sa sega tale dua na inuinui ke o sa sini lako ena vosa ni Kalou kei na nomu vakatutusa ena mata ni Kalou na dra i Jisu Karisito. Koya me drodro mai. Ke o sa sini vakabauta ya, o na qai savasava vakacava? Ena qai rawa vakacava na lako i kea? Ni lako ga i kea na tamata savasava. Kemuni na veiwekani, matai ni ka au sa via wasea, rogoci au. Eda na vakasavasavataki vakacava? Ni vu ni noda dukadukali na tamata na ivalavala ca, eda na vakasavasavataki. Dua, vosa ni Kalou. Lako kina, dou wilika, dou vulica vakavuvale, me tukuni tiko kina. Kena rua, na dra i Jisu ena nomu vakabauta, ciqoma na veisorovaki ka caka mai Kalivari ena kauveilatai. Ke sa o koya na ka e vakarautaka lomalagi, na cava me nomu part o iko mo tara yani, me rawa ni o savasava kina? Cava nomu tikina? Cava na nomu itavi ena cakacaka levu ni veivakasavasavataki? Dua, kila i yalomu ga. Ke o kila i yalomu. Kena karua, lialiaci. Na kila i yalomu qo, o rogoca ga na ivunau ni siga levu qo. O, o yau sa sini vakatusai au tu vua na watiqu. Kida. Na lialiaci qo, sa qai kila mai na cava na itovo ko a cakava vua na watiqu. O yau, au a vosacataki koya. O yau, au a vacuki koya. Au a vakatagici koya. Ya na lialiaci. Rogoci au. Au kila ni sa levu na yalo au sa vosa kina. Sa duka. O yau, au a cata, au a cata nona desk o kaya. Au a cata nona desk. A dodonu me desk o kaya. Ko na yalo wale ga ya. Ko na ka lalai ga ya. Sini tiko vei kemudou na matasere Centenary, au kila ni dou savasava kece tiko. Kevaka e tiko, ya vala mai. Baleta na sere qori e sini kau tiko i kea. Me savasava qo, savasava na veimaliwai, savasava na veiwekani. Kemudou na daulaga taro, savasava. Keda na Sunday school, kemudou na qasenivuli, keda na dauvunau, savasava. Savasava. Ke bale sa na oti na kakase, e sega na kakase i ke. Na group qo, na community qo, na lotu, e sega ni dua na nona tikina e dua na dau gusu dau kakase ke. Sega. So dau kakadru tiko, so e dau veidusi tiko, so e dau kakase tiko, vosota. Na yalo oqori se bera sara tiko ga ni savasava. Rawa ni o achieve kece, caka vakavinaka nomu lotu ni veibulu i ke, o lomalagi e warai ni rawa. Rawa beka ni dua e yadra, kida, ena italanoa, ena itukutuku na mataka nikua. Rogoci au na wekaqu. Cava na ka me da cakava, da kilai yaloda, da lialiaci, da kida mai ena itukutuku qo. Da qai lialiaci, au a cakava qo, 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 qo. Gauna sa lialiaci kina, rogoca, veivutuni, vakatusai iko. Kalawa sara ga. Cakava. Cakacaka dredre. So era kaya mai vei au, 30 na yabaki talatala. Au sa tu qo ena itutu levu qo ena loma ni lotu. 30 na yabaki. Au sa qai rawata ena vuli, au sa rogoca na vosa ni Kalou. Sa qai kalawa, keimami veimasulaki, talatala. Kerea mada, masulaki au mai, me soli vei au na kaukauwa, meu rawa ni lai vosa kina, meu rawa ni gauna, kei na yalo i sana ya me tarai. Qai rawa na veisereki. Ka levu ni dauvunau. Ya na ka e lauti au tiko. Ka ra laki cakava tu mai na cakacaka oqo ena 10 na yabaki. Sega tu ni sereki na nodra bula. De dua e vakarorogo tiko oqo. Sega tu ni sereki. O kila tu na ka e vesuka tu na nomu bula. Ena butobuto ni valavala ca. Ka o sega ni sereki rawa kina, rogoci au. Qiri mai. Qiri mai. Daru veimasulaki. Baleta na Kalou e nona cakacaka na veivakaduavatataki qori, na veivakasavasavataki. Na tevoro na vakarerei iko tiko mo kua ni cakava, baleta mo rusa kina ki eli. Wekaqu, cava na yaco kevaka sa savasava, vakasavasavataki? Sucu vou, buli vou. O na vakila sara ga na marau, na sereki, na galala ena tara na nomu bula, nomudrau bula vakaveiwatini, ke sa caka na cakacaka oqo. Bula vakaveiwekani, bula ni matasere na qai bulabula cake tale. Baleta sa yali vakadua na butobuto kei na ivalavala e tu kina. Bula ni matasiga, bula ni wasewase, ka kece na qai galala. Nikua oqo, oqo e dua na leqa levu ni lotu. Na butobuto, na ivalavala ca, na loma ca, na yalo ca, na veidusi, na veikaseti e tu e loma ni lotu. Oqo na yalo e dodonu me vakasavasavataki, me kau tani, sega ni dodonu me tiko. Baleta na Turaga e tukuna na iVola Tabu ena lako vei ira ga mai o ira na lotu yalo savasava. Koya e sega ni sasalukiluki na nona lotu, ena lakovi koya mai na Kalou. Sucu vou. Sucu vou. Wai kei na Yalo Tabu. Sucu ena vosa ni Kalou. Tukuni vei Niko ya, dua na lecturer. Lecturer ena koronivuli parofita ena gauna ya. O iko nodra ivakavuvuli na parofita. O iko nodra ivakavuvuli. Lecturer o koya ni theology ena gauna ya o Niko. Qai tukuna vua o Jisu, ei, o iko mo sucu tale. Cava na veisucu tale? Veisautaka nomu itovo, nomu ivalavala. Veisau. Tukuna o Paula, kena vosavosataki, tu vata kei Karisito. Tu vata kei Karisito. Buli vou, lako tani ka makawa, yaco me vou na ka kece ga. Qo na cakacaka ni veivakaduavatataki, ni veivakasavasavataki e vinakata na Kalou me yaco ena noda bula. Ka tukuna kina o koya na Isikeli 36, 25, 27, au na qai kuretaka vei kemudou na wai makare. E nona cakacaka na Kalou na cakacaka ni veivakasavasavataki. Dou na qai savasava. Kauta tani vei kemudou na nomudou dukadukali kece ga, nomudou matakau kece ga, kei na yalo vatu kece ga. Au na solia vei kemudou na yalo vou. Au na solia vei kemudou na yalo vakalewe. Kau na qai vakacuruma ki vei kemudou na yaloqu. Na Yalo Tabu ena qai otioti sara ni yaco yani. Ni sa savasava taucoko na bula. Kau tani na duka, kau tani na matakau, kau tani na yalo vatu. Sa qai curu yani na yalo vou, yalo vakalewe, qai muri yani na yalona. Da kakua mada ni kaya tiko vakalevu na Yalo Tabu. Ke duka tiko na yalomu, sega ni rawa. Na cakacaka ni veivakawai, au na kuretaka vei kemudou na wai makare, dou qai savasava. Au sa na kauta tani vei kemudou na nomudou dukadukali, matakau kei na vatu. Au na qai solia yani vei kemudou yalo vou, yalo vou, yalo vou, yalo vou. Yalo vakalewe, malumalumu, sivia na yalo kaukauwa kei na yalo totolo e loma ni lotu. Na veiba, na veileti, na coqa ena gauna oqo. Tukuni mai dua na ka vei ira na veiliutaki. Da coqa yani o keda na vakarorogo. Na wekaqu, na wekaqu. Kau tani sara ga na veiyalo kece ya. Curu yani na yalo vou, yalo vakalewe. Qai muri sara yani na Yalo Tabu ni Kalou, tukuna na Kalou. Ena tikina e 27, au na qai vakacuruma kina lomamudou na yaloqu. Sa kaya ko Jiova, mo dou na qai muria na noqu ivunau, dou na qai cakava na noqu lewa ena veigauna kece ga. Ya na ka na yaco, sucu vou, buli vou. Kena ikava. E cava na nomu ni ko sa savasava? Ke o sa savasava ena siga levu nikua, ke o sa savasava, ni ko sa na veivutuni, lialiaci, cakava e dua na toso ki na nomu veivinakati tale vua na wekamu, ki na nomu isoqosoqo mo lako kina. Rogoci au sara na wekaqu, cava na nomu? Dua, o na raica na cakacaka mana ni Kalou ni caka na veivakasavasavataki. Cakacaka mana, promotion. Yaco mai vei iko. Levu e tao wale toka ga na nodra cakacaka oqo, baleta wale ga ni tasogo tiko. Se bera ga ni savasava na nona bula. Gauna ga e vakasavasavataki kina, tadola sara ga mai na mata ni katuba levu. Caka mana. Josua 3:5. Dou vakasavasavataki kemudou, dou na raica na cakacaka mana ni Kalou ni mataka. E rawa ni cakava vei iko na Kalou. Kemuni na gone, rogoci au sara, savasava, savasava, o na raica na cakacaka mana ni Kalou. Dua tale. Eda na cabe cake ki na ulunivanua i Jiova, ka tu ena nona yasana tabu. Same 24 tikina e 3 ina 4. O cei na cabe cake na ulunivanua i Jiova? Koya ga e liga sega ni dau kakadru, sega ni dau veidusi. Liga oqo. Liga oqo. Sega ni dau sabaka na watina, se dau vacuka na watina. Savasava na liga. Savasava na liga. Savasava na liga. Koya sa vakaitavi vakalevu mai. Koya sa dau soli vakalevu. Koya sa dedeka na ligana vua na wekana. Koya oqo e liga savasava. Ena cabe cake ga i kea, koya ga e liga savasava, e yalo savasava. Sega ni talatala ni veivakalotutaki. Sega ni nomu itutu vakadauvunau. Sega ni nomu itutu vakalewe ni sere. Sega ni nomu itutu vakacakamasumasu. Se itutu cava tale nomu lotu o na cabe cake kina i kea. Koya ga e savasava. Liga savasava, yalo savasava. Nanuma sara ya, sega ni nomu dede ni lotu, sega ni ka o kilai kina e nomu cakacaka vakamatanitu se vakavanua se vakalotu, e sega sara ga. Koya ga e liga savasava sa tukuna iVolatabu, yalo savasava. Dua tale, o na raica tiko na Kalou ena veigauna kece ga. Keitou lako i Beqa. Na gauna sa caka kina na veisureti vei ira turaga ni vanua, me sa tekiduru na rara. Qai waqa mai na koro, nodratou koro makawa era tu mai delana ya, qai waqawaqa mai kea na cina. Sa raica na Kalou. Nona iserau ni sa cabe mai. Me sa mai tekiduru na turaga ni yavusa mai Beqa, turaga ni vanua. O tekiduru. Sa qai waqawaqa mai na cina na nodra koro makawa. Cei vaqara na cina? Na Kalou sa vakaraitaka mai na savasava e totaka o koya. Tou tiko mai Waya. Dua na ka na ka e vakaraitaka na Kalou. Na draki kau tu mai na uca. Gauna ga ni vakarau na lotu. Mudu. Keimami lotu i tuba. Ke sa tu na lawalawa, e oti sara ga na lotu. Dua i suka, qai tau na uca. Loma ni macawa sa oti qo. Na Kalou, na gauna sa savasava kina na bula, rogoca au sara. O na dau raica na cakacaka ni Kalou, o na raica sara ga na Kalou ni sa tiko vata kei keda. Dua tale. Na nomu mate e taleitaki vua na Kalou. Eda na mate kece. Sa lewe levu era sa mate oti ke, ni rogoca. So vei ira sa mate oti ke, lotutaki vakavinaka, era lako i eli. Rogoca mai, de, mo kakua ni kena ikuri. Levu na lotutaki ke era lako i eli. Sega ni da lako kece i lomalagi. Ra da taleitaka kece na mate o keda. Ena mata ni Kalou e duidui na mate. Same 116:5. Ka talei ena mata i Jiova nodra mate nona tamata, ia nona tamata e yalo savasava. Sega ni nona tamata lewe ni sere, sega ni nona tamata dauvunau, sega ni nona tamata talatala, sega. Koya e nona tamata yalo savasava. E rawa niu lako o yau, sega ni taleitaka o Jiova noqu mate. E rawa ni dua vei kemuni na siga dina e toka mai ra qori, taleitaka o Jiova nomu mate. Baleta na cava? Ka e vakaduiduitaki kedaru qo. Sega ni nodaru itutu. E vakaduiduitaki kedaru. Au dukadukali, au sega ni vakatusa noqu ivalavala vua na wekaqu, vua na watiqu, vei ira na luvequ. O iko, savasava vinaka. Ya na ka e vakaduiduitaki kedaru e mata ni Kalou. Kua ni qoroya na italatala, se o bete, se dua tani. De duka tu na yalona. Rawa ni da lotutaki kece ke, ia rogoca sara, eso sa lako tiko i eli. Baleta na cava? Ni duka na lomana. Sega tu ni savasava na nona veiwekani. Levu na lotu sa qai mai dau caka tiko i ke na tube tabua me sorovaki kina nodra ivalavala se bati ni bulubulu. E tiko na ivakavuvuli ena loma ni lotu. Lako kina. Ke sa bera i ke, lako ena matalotu ya me lai lotutaki iko me rawa ni vakatusa nomu ivalavala ca, o ira na qai tube tabua e muri. Ni rogoca vakavinaka. E sega ni na bokoci na ivalavala ca ya. Maumau na tabua. Baleta o iko, dodonu mo sa vakasavasavataki ga ni ko sa bula tiko. Wekaqu, qo na ka na yaco. Ena Vakatakila 7, tikina e 13, 14. O cei o ira sa tu qo, Joni? O cei era sa tu qo ena mata ni Kalou? Era sere tu qo, era vakaisulu vulavula tu. O cei ira qo? Tukuna o Joni, au sega saka ni kila. O kemuni saka ga o ni kila. Qai sauma mai. Qori o ira era vakabulai mai vuravura. O ira qori era sava na nodra isulu ena dra ni Lami. Kemuni na veiwekani lomani, na savasava. Sa cakava rawa oqo. Sa cakava rawa oqo ni se bera ni takoso mai o mate ena mataka edaidai. Mai lomalagi e kilai kina na bula savasava. O ira lako yani ya era vakabulai mai na veivakararawataki levu e vuravura oqo, ka ra sa lai tu ena matanitu ni tikotiko vakaturaga. Sa ra vakasavasavataka na nodra isulu ena dra ni Lami, na dra i Jisu, na dra ka livirai mai Kalivari. Sa bera ni veisau na kena mana, ke o vakabauta nikua, ena vakasavataki iko. Matai ni Cesalonaika 5, koya na noda lesoni, 23. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, na Kalou me vakasavasavataki keda. Ka me maroroi, me maroroi taucoko sara, me kakua ni cala na yalomudou, na lomamudou, na yagomudou, me yacova na siga ena lesu tale mai kina na nomudou Turaga. Ena lesu mai o Jisu, ena mai raici iko, ena mai raici au. Ke sa sega ni sasalukiluki na nodaru bula, ke sa savasava, ena kauti kedaru me daru nona, e daru na cava ki kea. Na wekaqu, cakava na cakacaka levu qo. Ka lako ki tuba, lai cakava. Baleta mo bula kina, mo sereki kina, tiko qo o mate. E tiko mai liu qo na tauvimate. Ena takosovi iko ke o sega ni cakava na cakacaka qo. Savasava rawa. Vakasavasavataki iko. Lako ga, lai vakatusai iko. Sa vakarau tu o Jisu Karisito me ciqomi iko. Wekamu, me ciqomi iko. Lako yani, lai qarava na cakacaka ni veivinakati, ni veivakasavasavataki, ni veivakaduavatataki ena mata ni Kalou, vei ira na wekamu, vei ira na nomu lewe ni vale, vei ira na nomu isoqosoqo. Ni ko vakayacora ya, rogoca. Koya ga e liga savasava, yalo savasava, ena raica na Kalou. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku. Sa rokovi, ni sa dokai, vakavinavinakataki na yacamuni ena siga levu edaidai. Masu, ni qai tara na yalo vakayadudua era lauti, laucoka ena siga levu nikua ena nomuni vosa. Kevaka era vakila tu na dredre ni yavala, ni toso, ni vosa, me ra lai cakava kina na cakacaka bibi qo, ni vesuki ira tu na kaukauwa ni vu ni cakacaka. Au sereka nikua ena yaca i Jisu. Kau tani. Cakacaka ni butobuto. Kakua ni vesuki ira me ra lesu. Qaqa. Lai qarava na cakacaka ni veivakasavasavataki mo ni rokovi ka dokai kina. Turaga, ni qisi keimami me keimami luvemuni, ni sa boroi neimami bula ena nomuni dra ena siga levu nikua. Tekivu yani e cake qo ka yaco sara ki ra na drodro ni nomuni dra me vakasavasavataki neimami bula. Lomai keimami, yaloi keimami, yagoi keimami. Siga levu nikua me vakarokorokotaki na yacamuni. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni.